Karbi Anglong Autonomous Council amena jongjung revenue kepangrumpon aphai kepa-ongponji aphan dode sangse pen CEM Tuliram Ronghang kabor-ipon. Dipluso Langmang Ronghang havar lapen Basaphangcho arong malom kachingthur atomon kejapon nangji dopiklang. Bang 22 abangphu atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM along APHLC amen pen ale kacho-endam. Kardom, pini Prime Time thanbangpi neli Malin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong havar ason ason kachingthur amo punon, voreng avarsai punon. Karbi Anglong Autonomous Council amena jongjung pen karjap klokponji aphan midu mate revenue akenangsot pu Team Karbi Anglong mate CEM Doctor Tuliram Ronghang matha parsik ponsi ason ason lapen along along midu kepangrumponji aphan pura penang an asai dengponlo. Lapuson thakthaksi Nijang Karbi Anglong ahavar stone quarry ingpudet aphi lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Chekso Bey arong along ta arlong kelok keponji aphan contractor David Phangcho alangliphan dekponsi puthot sai kepangchengponji aphan pini quarry kangpupon asai dengpon. Labangso kangpupon along aluhi aman ateng pen CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen area sangho atum chetongdunsi alir achang pidun. Kevangji arni labangso quarry pen Karbi Anglong Autonomous Council ko-an midu pangrumpon longji lone lake mo aporsi thekdun longpo. Bonseta non amat ke labangso asai kedeng pen tebok terai arat atum ale longdunpo pusi ning kangsam pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. Nilip pen Moses Teron, 365 News, India. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang along along kachingthur atomon jap tahai. Bonseta pini arni anta Dipluso Langmang Ronghang arong lapen Basaphangcho arong mesen ajat avarsai kave ajok jasemet tovarsi paphrang nangji pu rong asor atum mathaponsi edon pen amena akhi adat chirung chereksi rong pen kacheleng phunji atovar kesalokponji aphan kabor-ipon pu abirta nelitum Duarbagori pen pherangke Amos Ingti pen birta nangpale. Non amat rong asor atum chirung chirungsi JCB hum niphli aphan JCB ahemphu along rong damsi rong kacheleng kapamesenponji aphan kilometer ajak isi apharman tovar kesalok kebor-ipon pu alamthe nelitum aphan pherangke than nangpachini. Ahok labangso ahavar ke Duarbagori MAC constituency si keparlolo. EM Richard Tokbi a-constituency lo, voiphit setame BJP asorkar nangkachari ningkan pho nangledet ta pini arni anta sorkar nangpanungkuk asonsi nangmanlang pusi haladak rong asor nangchethandun. Arpu kedo atum abatai batai lamthe nangchechak pusita pini arni anke nelitum ne mena chithur nangkoksi nangmanlo puta nangpajirmidun. Rong asor atum puthot nangchethandun labangso kilometer isi ajak tovar kacheselampon ke penang an tangka damji pu voiphit seta kedo an kedor an atangka pen kachesalokponji aphansi rong asor atum chesikponlo lapen komatne jongsi kangjinso kanghon do pulo tangte labangso asai along kacherapdunji aphan choningri pedoponthu. Duarbagori pen Amos Ingti, 365 News, India. Pu ke lapu henlo mo aphrang kaningje tang alam avelo. Netum 1994 pen hadak bari choklemlo, rong seng namlo, don ni ve korte te. Anke non abang don 12 an do. Seta footpath ta ave, ako tovar ta ha non asorkar nangchelar tin seta netum ke hem rit aphanta keron kebak ta ave. Netum ke. Tangte kedamtang labangso Richard Tokbi sitame ave. Batai hini aphong hai alo, sitame ave. Nangkechak dolo ma? Nangkechak dobomlo. Sitame klem, ave. Klem ma klemkle? Klemkle. Klemkle dei? Lasi netum bari pen poisa chohangsi netum chirunglo. Non ta. Edon si pun 100 akove pina. Non ta secretary president dojo. Lasi laso pensi tovar kebonai-i. Lasi nanglangle ongsi netum ke lapusi keklemlo. Si hala rong kaprek kaprek atum hapu dopo ta netum parjulo. Klem henang pu ta bang nangklemdede ke. Seta netum ke bor-ipo. Aningkanvang asapsap pulo. Pini tangte labangso JCB nanglitum kevan ke labangso ke nangtum arni a-system ma tangte ghonta system lo? Arni a-system. Ko-anlo arni isi ke? Arni isi 13,000 pu ne 12,000 pu. 13,000. 13,000. Tangte ni ko-an aphansi target lo nanglitum labangso ke? Netum ni phli si target. Niphli. Niphli. Tangte ko-an kilometer dolo dak pen nangli? Puthek ma? Dak pen kilometer isi do-i. Kilometer isi. Tangte labangso pleng unji ma nangtum? Pleng ke un-e, peningkan si vek ke. Tangte pleng un-e pulo tangte nangtum akerap kehang aphan ningjeji ma mate ningjeje? Ningjeji, nangrap abang dote lasi kechohang ikbomlo. Tangte nangtum labangso keklem bom ahut komatne nangkerapdun do ma? Ave, apak ta avelang. Apak ta avelang dei. Netum parju ke parjupiklo. Lasi kaningje alam ta la-anvetlo, mo ningje tang-et po lahenlo. Lakha throk Bithung Rengthama constituency keparlo Rongmindar, Rongklirdap lapen Rongpangbong bang 22 bangphu atum kedamtang Chiti niphai 12 arni APHLC Regional Party amen pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang along ale kachendam. Birta keripdunlong ateng ke kadokave bang 22 abangphu atum ke ahokpet BJP aparty along kedobom mate keklem kedambom atum amatsi puthot tangka ale kacho-en thuji aphan pura puthot BJP along kachepa-ok thu ke BJP party angbong kachechong thu angthek klangdak binong. Anchot kalisi parong thom arong amen aphan kalili kalanglang nongno kejo lapen akoi kevan inut banghini leader osomar chekrong atum aphan pangthek pon nangkokpo pusi pini bangso pherangke amei kepha along than pachini pon. Lasi labangso aphuthak klardak kachiniji aphan alanglitum pen lamthe kejai pon aphuthak chini pon sinang. Dongkamukam pen Calvin Terang, 365 News, India. Pini nelitum dak la press meet along pu teman kehang pen press meet chipi nangkok kopi alamthe ma lake kedamtang 12 tarik arni APHLC amen pen BJP atum Tuliram sar abangphu mass joining kedam pu laso alam si nelitum pupo. Lasi Rongklirdap along si amen ke-e anta Rongmindar anta nangparlo pondet, lasi nelitum Rongmindar, Rongklirdap, Rongpangbong angbong along ke APHLC along kedotang abangphu atum an ke BJP along kachepa-okdunji pu abang ke abangphutin ta ning si hanghelo, chepa-okdunji abang ta avelo. Non arnisi 12 tarik mass joining dam kedam atum puta BJP amonit saide si mass joining APHLC amen pen ke-ir si ke joining dam. Alanglitum aning hang pen le joining dam ta kali, BJP leader atum si alanglitum aphan kachejapon. Kejapon pensi hadak keponsi pudamlote poisa tangka kachohang dam-i aphan si keklem-iklo lake. Tuliram Ronghang ta labang ke matha chet ning pulo. Alanglitum party hiyan si kachepon angse ke mass joining dam ke. Te non Rongmindar along aphan ta amen pele ponrok amatsi nelitum ta la press meet chipi nangkoklo. La-an si meet. Lam klar pi nangkoklo la ahokpet alam abang ke hala Daniel Ingti ason son ke BJP along president ne secretary ne arokom alangli abang ke. Anke hala Rensing Hanse to hala ta kedamtang MLA ahut si ha BJP along ke joining duntanglo. Lahai atum si non hala Ram Tisso to, Kro Bura to, lahai atum angton la kedo-an pusitame APHLC along amonit kali. Lasi labang ahok kali pusi nelitum jongdaklo, lake nelitum amonit ta kali. Lasi ahokpet CEM Tuliram Ronghang ta lake chetherak ning alangli kipost ke. Lake APHLC amonit aphan anong no kejo pusi nelitum pudam-i. Lasi la kadokave APHLC along klem rapet dam rapet atum pusitame la nelitum Rongmindar along la Bithung angkang along pusitame APHLC amonit ke join dun ave. Laso arni det apa.